mis su nimi on, kus sa tuled ja mida sa muidu igapäevaselt teed? Mina olen Christian Johannes Kask ja mina igapäevaselt töötan operaatorina. Ja siia kutsuti mind siis operaatorite juhendajaks. Talgu töö ja sinu igapäevatöö, operaatorite juhendamine, operaatoriks olemine, kui mis moodi need omavahel kokku lähevad või lahku käivad? No eks minu jaoks on ka see uudne selles mõttes, et seni ma olen ikkagi töötav operaator ja see juhendada mul seni pole olnud nagu vajadust. Ei ole ka nagu oskusi või siukest nagu pedagoogilist elementi, eks saab nagu tunda, kuidas see kõik välja tuleb. Kinobussis olen nagu töötoos kaasa löönud, aga see on ka nagu kõik. Sa ise valisid oma juhendatavad, oma õpilased, et mille järgi sa selle valiku tegid? No nüüd on jah see esimene valik tehtud, et 160 kandidaati oli peaoperaatori kohale. Et esimese valiku ma tegin ikkagi võrdlemisi leebe nii-öelda, et enam umbes pooled said nagu jahi või polla. Aga no valiku selles mõttes sai kergesti langetada, kuna ankeedid, mille siis nagu kandidaadid olid nagu üles pannud meie kodulehe peale, sisaldasid siis mingisugust teksti nende endi kohta. Videomaterjali või siis fotomaterjali ja selle põhjal oli nagu suhteliselt kergeste valikud teha. Et sisu, mille järgi me nagu otsisime neid, oli see, et oleks mingisugune kogemus kaamera taga olemas. Et päris nagu siukseid nagu me väga ei saa rakendada, kes ei ole kaamera kordagi nagu näinud ka, kuna noh, ühe-kahe päevaga, mis nad siin peavad nagu mingisuguse kogemuse nagu endale saama, et reaalselt nagu ka filmi teha ja filmida, et seda nagu ühe-kahe päevaga nagu päris ei õpi. Et nendest ka nagu reaalne kasu siin meie projektil oleks on see, et nad ikkagi midagi oskaks teha. Et huvist üksi on natukene vähe. Aga jah, seda ma tahtsimegi teada. Sind otsitakse. Sind, jah. Liiguta end. Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.